One, two, three, four. Hello everyone, welcome back, and this is Faye. Today we are gonna keep talking about ordering steak in a steakhouse or restaurant. 那上一节课我们有基本的介绍了牛排中的 filet mignon 菲力牛排，还有 ribeye 就是肋眼牛排。这节课呢，我们还会提到 T-bone 就是剔骨牛排，以后可能还会介绍到细冷牛排等等，包括他们应该选择什么样的红酒去搭配，然后再配上一个美好的 dessert， 这一餐就完美了。OK， 那废话不多说，我们今天先听一下这个短文。Good evening. Welcome to the Riverside Steakhouse. Is this your first time here? Yes, it is. We heard it's the best place for steak in town. We're looking forward to a great meal. Well, I can guarantee you will. Here are the menus. Do you know what kind of cut you'd like? I prefer something tender and juicy, but not fatty. The filet mignon would be perfect for you. It's the most tender cut and very lean. Great, I'll have that. And how would you like your steak cooked, ma'am? Medium rare. Wonderful. And how about you, sir? Do you know what you'd like? I'm still deciding between the ribeye and the T-bone. They're both prime cuts. The ribeye is highly marbled, and it's the fat that gives it a lot of flavor. What about the T-bone? The T-bone is a 2-for-1 cut. It's comprised of a piece of tenderloin, which is very tender, and a piece of strip, which has a good chew. It's separated by a T-shaped bone, so it gives you two kinds of cuts in one piece of steak. Oh, that sounds great. I'm going for that. Great choice. And how would you like it cooked? Rare. And how would you like it cooked? Rare. 这个结尾真是好突兀的感觉。OK， 那我们今天就直接从课文里面来讲单词了。我觉得可能这样会比较好，我不知道，希望你给我一个反馈。首先这对 couple 就是这对情侣也好，夫妇也好，他们在 dating， 然后去了一个 steakhouse， 然后服务员进门很热情的greeting 他们说 Good evening, welcome to the Riverside Steakhouse. Is this your first time here? 就是他要先知道你是老顾客啊还是新客人啊，这样子他可以判断应该多详细的跟你介绍他们的餐厅，介绍他们的菜色。那中间这个男生就先发言了，说 Yes, it is. We heard it's the best place for the steak in town. We are looking forward to a great meal. 期望很高。然后这个服务员就回答 Well, I can guarantee you will. Here are the menus. Do you know what kind of cart you'd like? 第一句话我们看到有一个词 guarantee， 我这里忘了下划线哈。guarantee 的话是保证的意思。我刚过来学酒馆专业的时候，是因为是2年嘛，中间有提到暑假会有实习，我一直以为这个实习是学校会负责帮我们推荐、帮我们分配的，但是来了之后发现被坑了，就是没有 guarantee 的，就是没有保证的。所以就是当你购买一个东西或者消费一个东西没有质量保证，或者没有一个很可靠的售后服务的时候，你就可以表达成 There's no guarantee for the postal service， 就是没有售后服务的保证，或者是 There's no brand guarantee for this product， 就是这个产品没有它的品牌保证，所以它的质量是可能不太可信的。那如果我们说保证跟保修是一个概念吗？不是，保修是 warranty， 就后面是一样的，都是 RANTEE， 但是前面这里的 GUA 换成了 WA， 变成了 WA， 就变成了 warranty， 它的意思是保修，所以就是你想表达那个我需要那个保修，或者售后出现产品的瑕疵，我需要有专业人员来帮我修理的时候，你就可以说 warranty 这个词。Alright， 这里他用了一个比较informal 的表达说 What kind of cart you'd like， 就是
cut 的话，我们知道是切的意思，那他这里说的其实就是 part 的意思，就是你想要牛肉的哪一 part 啊？那就是因为是那个牛排是切下来嘛，所以他就直接说了 What kind of cut you like？ 这个时候女生发言了，说 I prefer something tender and juicy 啊，那看来这个服务生应该是女士优先问的女生啊。她说我想要 tender， 我们上节课介绍过了，就是比较 easy to chew， 比较好嚼的，然后比较嫩的滑的肉。然后后面 juicy 就是比较多汁，比较鲜嫩可口 ，but not fatty。女生都不太喜欢会那个 add weight 的食物嘛，就是 keep on the diet， 你懂的。那这个时候餐厅的工作人员就跟他推荐说then the filet mignon would be perfect for you. It's a most tender cut and very lean. Lean 就是瘦的意思。Tender 和 lean 这个比较容易弄混，对我来说是刚开始容易比较弄混。Tender 是强调的它是比较好咬的， lean 呢是说它的肥瘦的。lean 的话就是很瘦的意思，那中间因为有一个 ea 发 e 的音，有大海 sea， 然后豌豆 pea， 然后有蜜蜂 seal seal， 就是这些带 e 的大多数都是发 e 的音，但是我们今天有注意到的是 steak， 它不读 steak， 是读 steak， 就是牛排 beef steak， 不要读成 beef steak， 就是它和 stake 那个单词也是读 steak， 两个单词读音是一样的，但是要根据语境去判断到底是什么意思。那这里在餐厅呢，肯定就是指牛排了。OK， 那女生说 Great, I will have that。服务员又问 And how would you like your steak cooked, ma'am？ 那这里就是一个典型句式了，就是你要几成熟。How would you like your steak cooked？ 后面这个 ma'am 就是 madam 的一种简化。那这个女生说要 medium rare，medium rare 就是我们之前提到过的3分熟的表达，这也是一个比较爱吃牛排，或者说是一个相对来说美食家的选择吧。他们吃牛排的话，很少会选择 well done 或者是 medium done， 基本上都是 medium rare 或者是 medium。当然也有一些就是靠重口一点，我就要 rare 一生熟，就是那种见血的，中间还是凉的，那个我就觉得比较勇敢了。那既然讲到这里的话，不如就听听看我们实际中是怎么用的 medium rare。我正好看到这个 Kitchen Nightmare， 这是一个有点像那种，我看了一下简介，说这个节目是会有一个大厨，他每个星期会选择一家经营不太好的餐厅去品尝他们的食物，感受他们的服务，然后去帮助他们解决问题。但是这个厨师也会非常的 picky， 非常的挑剔，说话也非常的直，所以很多餐厅都比较怕他。然后现在就是一个他们在那个试吃汉堡的，但是里面是牛肉汉堡嘛，所以也有一个就是几成熟的问题，那就用到了这个词，你听一下。It's delicious. Thank you, chef. The temperature's perfect, and the roll is crispy. Yes, chef. Would you like to have a little taste? I'd love to. What is that strong taste that I'm tasting? Gruyere cheese, and it's smoked, right? Yes. Yeah, I love it. Does that go through the meat? I taste something stronger in there, like a dry aged or something beef. But I do like my meat red in it. I am a medium rare girl. Problem is that's not medium. I do like my meat red in it. I am a medium rare girl. 听到吗？他说 I'm a medium rare girl. Something beef. But I do like my meat red in it. I am a medium rare girl. Problem is that. 所以他的意思就是说，我喜欢那个肉是带点红色的，就不希望那么
那么熟，因为很多老外会觉得，如果你把牛排做得太熟的话，就会有一个问题，就是比较干，所以他刚刚的反应就不喜欢。那如果你说我就是一个喜欢3分熟牛排的人，你可以说 I'm a medium rare girl， 就像他那样表达。OK， 接下来呢，这个服务生就开始关心男士了，说 Wonderful, and how about you, sir? Do you know what you'd like? I'm still deciding between the ribeye and the T-bone. Ribeye 我们上一节课已经有聊过，说是剔骨，不是剔骨，呸，是肋眼牛排。那 T-bone 就是剔骨牛排。为什么叫 T-bone 呢？是因为它切的那个痕迹正好是有一个 T 字形，就像我们最初放的这页中间这个图片就是剔骨牛排。它中间你可以很明显的看到那个骨头就像一个字母 T 一样，所以它就叫剔骨牛排。而且它这个骨头正好把它给分开了，两边的口感是完全不一样的，就是一边是比较筋道，另一边是比较 tender easy to chew， 所以就是会给你2种不同的感觉。然后有些人如果想同时体验2种不同的肉感的话，他就会选择剔骨牛排。 OK，那这里然后服务生就继续介绍了，说 They are both prime cuts. The ribeye is highly marbled, and it's the fat that gives it a lot of flavor. 首先这个 prime cuts， prime 是什么意思？它有主要的，也有那个更好的意思。如果你经常网购的话，你会看到亚马逊里面有一个服务，就叫 Prime User， 所以就是它会有，你看这里有一个 Try Prime， 它就会跟你介绍一些那个 Prime 的比较好的在哪里。看这个，他说一般就是比如说是一个 one day delivery 啊，或者是 within a week 啊，就是比较快的，能给你快递到家，然后也能给你一个 guarantee， 就是一个 brand guarantee， 就是给你一个比较好的品牌保障、质量保证，如果有问题的话，随时可以再找回他们。OK， 继续。那 the ribeye is highly marbled， marbled 是什么意思？就是我们经常说的雪花肥牛。这个雪花，这个中国人比较会说，就是 snowflake， 就是它是那种肥瘦相间的，还不是像五花肉那种，就是肥的是在边上，然后瘦的在，然后切出来麻酱条，肥瘦是分明的，而是它是相间的，就是 the fat is mixed within the meat， 你懂我的意思。所以很多人就喜欢这种肥瘦相间的口感，因为他会觉得那个肥肉在瘦肉中间夹杂着那个汁水会非常的，哎呀，说的我都饿了。OK， what about the T-bone？ 然后继续介绍了 T-bone。The T-bone is a 2-for-1 cut， 就是我们刚刚说的，它骨头隔开了，两边的口感不一样，所以就是同一块肉满足2种需求。It's comprised of a piece of tenderloin。Comprised of 就是 make up of， 就是组成的意思。你可以说 this lesson is comprised of two partner, one is Fei and the other one is 毛毛。That's it. And tenderloin, tender 是tender 我们知道是现在已经知道它是一个形容词，就是易嚼的，比较好嚼的。那tenderloin 呢是说那个腰部的那块里肌肉，就这块肉呢就比较易嚼，所以你说那个里肌肉的时候就可以说是 tenderloin, which is very tender, and a piece of strip. Strip 就是另一块肉了，它就是比较筋道一点。Which has a good chew. Good chew 就是嚼起来感觉比较好。那 strip 就是长牛排，但我不知道，我觉得它这个翻译有点怪怪的。就是你懂它这一部分是比较有嚼劲的，就是没有那么好嚼，但是有些人喜欢那种口感。It's separated by a T-shaped bone, so it gives you 2 kinds of cuts in 1 piece of steak. Okay. Oh, that sounds great. I'm going for that. I'm going for that. 我觉得是一个比较好
比较常见的表达，就是在你做选择的时候，你说别人可能会问你 A and B which one do you prefer， 然后你可能说，你可以直接说 I prefer A 或者是 B， 然后也可以说就是你直接去拿，然后你就说 OK I'm going for that， 你就一指，大家明白你什么意思。Going for what 就是有一种你给谁投票，你支持谁或者我选择谁的那种感觉，就是 going for something. Okay, great choice. And how would you like it cooked? 又是那个经典表达，几成熟 ？Right. 这男生比较勇敢，一成熟。Right. OK. 但是我们知道，其实lots of Chinese people in China they prefer to order the steak by using the number scale， 就是用几分数。不会像老外这样子，就是 rare、medium、然后 medium done 和 well done 这样子来区分，就是我们会精确到1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。那既然讲到就是你用数字来表达几成的时候，就是 number scale。那这里我就正好想到，就是看《生活大爆炸》的时候，这个评分或者说是度量的划分。我看到 Sheldon 在这里面也有另一个表达，就说这个 YouTube 的，我觉得蛮好玩的，可以看一下。Okay, here's one I thought I'd take to the grave. Okay. A while back, YouTube changed its user interface from a star-based rating system to a thumbs-up rating system. I tell people I'm okay with it, but I'm really not. That's your big revelation? Yes. Whew, I feel 10 pounds lighter. OK， 那他这里 Sheldon Okay, so it is. What did I do? Sheldon 说了2个评分机制。A while back, YouTube changed its user interface from a star-based rating system， 就是用星级，就可能是5颗星吧，1星到5星，不够细化。然后现在全都变成 thumbs up rating system to a thumbs-up rating system. 就是 thumbs up 就是我们知道大拇指点赞嘛，就是有多少个大拇指，就是直接从数字上来说会更加的能够对比出来，因为可能有的几个啊，像我的就是0，然后有的可能就是几千，有的几万、几百万那样子，那样区别就更明显了。那今天就是到这里啦，我们下节课的话可能要继续讲牛排，然后可能还会讲一些怎么去选酒啊，然后配什么样的 dessert 呀。So, why not try something different today and go to a local steakhouse? And I think that's a wrap for today. Thanks for watching as always. See you next time. Bye!